Tha dòchas gu bheil sibh uile gu math. Tha mi a' dol a bhith a' cur suas na videothan beaga seo airson toirt dhuibh diofar dhòighean na sgilean agad a chumail suas nuair nach eil sibh a' trèanadh. Tha mi airson 's gum bi na videothan seo coltach ri trèanadh àbhaisteach, so nì sinn warm-up aig an toiseach, an uair sin nì sinn aon sgil a h-uile video, so 's dòcha gum bi e a' bualadh a' bhalla no passing air sin. So nì sinn rudeigin diofraichte a h-uile turas. Airson a' bhalaich suas, tha mi ag iarraidh gun nì thu 10 pasan beag, cinnteach gu bheil thu a' cleachdadh an dà thaobh den chaman agus a' cumail smachd air a' bhall. An dèidh sin, togail am ball is nì mu 5 gu 10 keepy-ups no dìreach gu bhith saor an-diugh. An uair sin, ruith leis a' bhall mun cuairt do ghàrradh no an àite far a bheil thu a' cluich aon turas a-rithist, a' cleachdadh dà thaobh is a' cumail am ball dìreach air beulaibh. Airson an drill, tha a' chiad pìos trèanaidh seo airson obair a dhèanamh air an amaideachd agad. Tha mi airson gun do chruthaicheadh toll bheag le cònaichean no rud sam bith a th' agad sa ghàrradh. Tòisichibh leis na cònaichean mu 1 meatair bho chèile is feuch leis am ball a chur eadar bho astar sam bith a tha thu ag iarraidh. Dèan cinnteach gu bheil thu a' coimhead air an toll an uair sin sìos air am ball nuair a bhuaileas tu e. Faodaidh tu ag atharrachadh an astar eadar na cònaichean is cuideachd an astar eadar thu fhèin is na cònaichean airson ìre a dhèanamh nas furasta no nas doirbhe. Abair thusa sgeulachd, a ghràidh mhath! Agus tha mise a' cur crìoch air an dealbh seo, 's e rudeigin a tha seo leis an litir D. Seo, le pìos teòclaid eile dìreach an-siud.